aijja dui din, tin din ódde duwá bái. Te yiántu de asé, zibá Nur Muhammod bái asé, ar duwá bái de asé, itará loi hodún hañza hañzi diyé de, héndilla dehá zar. Ó bái, ehón aijja ezzonor zone tuhumot lagai, añára honó tuáñra loi añára loi honó siná sini nái, Nur Muhammod bái loi añára loi honó siná sini nái. Hotábattar maze jowalor hotá hoódde ettí uggúa forisoy óriya nizor bái bondú dóil bekkún bái ain ókkol gurúfor, gurúp bañdí táhon hoóde íba tuáñr nizor farar somaz bañdí roiye fán héndilla. Toi hotábattar maze kessú golot solot bóliyore aijja de asé tuáñra aijja dui din ódde ekkána gorí icára faiyó, hotábattar hodin decór maincé ebbere no buzíleyó, pipi sápsa gorí óre no zainleyó, nizor wotónor báca hoóde yían ek hátkana buzíyo fare, ebbe no zane de maincé yó. Te héndilla ekkán hotár maze Ruáingaye Ruáinga zuban hoité héçe uddúa golot ói zargói de, Moloiye Moloi hotá hoité héçe uddúa golot ói zargói de zagar maze íba ekkán hotá hoiyé golot ói giyé goi. Te tuáñra manúiccúare aijja dui din, tin din ódde honó ekkán laf ó nái, tuáñrar honó guná ar yó nái. Toi tuáñra hodúkkun teza tezi diyon, tóile yíanor maze añára zani de, añára hás gorí, añára tó hodún manúic, eçé fúnidde hotábattára, héndilla saáidde héçe bútore zibá, añárar Jiddár maze zibá Abu Majid bái asé. Tóile e manúiccúar ekkán kilif de asé añára no fúniyóre no táki. Tóile manúiccúare añára ekkán bicí ekkán dilor sáte ador gorí de héndilla manúic. Ei tuáñrar hotá hoitó saidde bái, en ekkán añára tó Allah dile kessú bekkún ek bosór manúic dóil ói giyé goi. Te héndilla uggúa báiyali hísabe, fúañijja hísabe héndilla hotá hoó zadde. Kiyólla gurúp ódde, gurúp bañdonor maáni bekkún añárar e decór e somazor maincór dóil héndilla mone gorá foribó, ezzonor zone héndilla ador doiya gorá foribó. Te manúiccúaye kessú hotábattára hoiyé bóli añárar de asé Bormar hókumote petigel zibá, añárar Bormar hókumot asé, Mog no, añárattú Mogor hotá hoó no forer. Mog hoó de íba Mog. Maincótti zará Arsare gom no lager, decóre gom no lager, hítara hoódde Arkan Armi bóli. Kiyá añára Mogor tita miça hoódin báiyain ókkol decór lóti fai aiccí de manúic, kiyá añára loi Mog fara loi. Añára Mogor zobinor maze alci tán dile Moge añárar ailor maze alci tán de de héndilla ekkán gaita fitta hén zagar manúic. Tobo Mogor tita miça hoódin añára hoddúr de yían añára buzí de Mog loiyóre hoóde yían tuáñra zetún bizari aibáre hétunor maze egana de. Toi hétolla hoóidde aziya oinno hotá hoibálla saidde no, zibá Abu Majid asé híbaye Nur Muhammod báiyottí golot óilok, sóiyi óilok, zendilla óibok, híbaye gurúfor maiddome hon icára loiyóre híbaye hotágan hoiyé dé. Guccáiyo noófan, honíkiyó diló duk nofafán, hammán yían hoiyé dé yían noófan laa ze honó uggúa báiye dé asé, endilla ekkeda hóboror maze yían dé asé, tuli dóijjo dé hotágan yían endilla noófan laa, endilla yá. Héen hoiyóre íbaye zuab diyé dé, hondilla cúndor gorí. Zibá Abu Majid bái asé íbaye, Allah dile, Allaye rahám gorók, añára bicí mani dé héçe bútore íbare. Tóile híbaye yían gollotoré ekkeda sóiyi goijjé dé, Ibáttu golot óiye deri óileyo montor di asé, ibáre zanai diyé de hísabe hondilla cúndor gorí. Yían héndilla no fáñla, yían héndilla fáñla yá. Héen hoiyóre ibár dilot no fán, ibáye óiyo no fán, ar zone hoi no fán, héndilla gorí ki cúndor gorí ibáye zuab di bekkúne buijjó yían hotá. Te baát ibáre tuáñra duwá tinnó maincé ezzon loi ezzone hoduggún aziya tin sair din ódde tuáñra hoduggún teza tezi doódde, yián ki cúndor ór náki yián hóraf ór bái, en ókkol. Ibáttu ebbe golot óiye dóro. Ibáye hoiyé dé ebbe óggoi. Zibá Nur Muhammod bái asé, hotábattar maze bekkúnottú yó golot. Golot ó noóile, híte sóiyi yó nohoilé, híte hotá yó nohoilé, híyan ar hondilla ekkán mamela óilde. Iín buzá foribó bái, en ókkol añára honó aziya. Gasal tal. Tali. Gasal ade ka ma jadi. Te hotá hoitó saidde uán bái en ókkol. Afosor maze ekkán añára ezzon loi ezzone mon halahali gorí, ezzon loi ezzone rakaraki no di, aijja gurúfor maze bekkún tó asó, añára yó Allar rahmote añáraró ARSA cúrur lóti cámil goijjé dé, hé foijjonto yó honíkiyór dur hotá no hoiyóre, zendilla amanot sáte raikké ARSAr jomat ibá héndilla gorí óre hodún roiyé dé manúic ar di asé. Zibá tuáñra hoór eri, zibá Nur Muhammod bái asé, e manúiccúaye beci hoilé beci ekkán héndilla zane dile ARSAr soportar gorédde héçe bútore. Toi tuáñra ar kiyé hoódde Cék Burhánor hodún tuhúmot lagaiyé, Zoron Ali héndilla óigiyoi, atikká manúiccúaye diyór hotá hoité montor íbar yían nohói. Yían tuñí héndilla noó hoddin baade di asé íbar apre yían niyólibo. Yíanoré entezar goró, montor hotá yían hoóiyoré íbaré etminani diba. Te montor di asé e manúiccúare zedún maincé íbaré honó gurúfor bekkún manúic noó, óde óde hoóggua manúic zar fisari ze raiggé. Te yíanolla hoóidde bái, yían ainda muúnti honó honíkiyóre aziya hóraf hoibálla yó, gom hoibálla yó saidde noó. Añára gom ók hóraf ók zendilla óibo, gurúfor hotábattára fúni zaikkálla añárattú wotónolla bóliyoré aziya decótti niyolilóti añára hé decólla bóli e háñsuri háñsuri di asé, eçé Saudi Arob dóijje giyé dé decór foóñsi nofarí, héndilla aigiyé dé, noóile añára ikká aiyí dé manúic ó noó. Báiya, nizor wotónor maze zaiyóre nize di asé, hák more súra di bákkailé yó di asé dil cánti ó dé zaga. Toi ibá añárar zibá añárar Cobbir bái asé, toi ibáre cóbu cóbu hoóde ri, ibáye hodúgún torona háiye dé, ibáye zodi azathá gan gailé ibár ín ehón torona boni giyé goi. Kiyólla honó ekkán monot uçíle aziya decótti aiyóre, Saudi Arob aiyóre, ibá loiyóre bout uçók boiçók goillám manúiccúar. Te manúic hoóde ibá hári zaile goi toi buzí fare dé manúic ibár kimot hoddúr de yían. Bái, en ainda muúnti kili holam buzar goi na, hoibálla nosair, ainda muúnti tuáñra di asé ziín ezon loi ezone, hás gorí Nur Mahmud báiyoró hoóidde bái, bicí añárar ekkán dilor sáti manúic bóliyoré héndilla tuáñró héndilla buzíyo añára. Iín nize ezonor zone honnúa hon zagar manúic, añára ezone zone noóddo sini dé manúic. Ar zará Nur Muhammod bái loiyóre tuáñra duwá uggúa maincé hodúgún ibá loiyóre hodúgún baza bari dór, yíano nogoijjó bái, en tuáñraró azur gorí hoóidde, iín nogoijjó. Óde yían añáttun ar uggúa siniyar mikká manúic lage dé ibáre ekká gorí buzáiyo manúiccúare yían endilla hoó, yían endilla noó. Héen goillé hotá furai giyé goi. Toi aijja óre ham goróinna gorér, añára hodúgún manúic eçé di asé, taráre tódde, tarár uggúa, taráre bol diyum añára. Tarár hotábattárat, taráre foicá gorí loi, añára taráre zendilla eggúa añára taráre uza pe gorá foré, añára goríbolla toiyar óiye na añára ítarare. Iya hánna hoçé ham goróinna gorér, honó añára laf nái, gunári nái, hánna gani diya asé eçé, uottú keñça bazai diyóre añára hodúkkun endilla, hodúkkun seder beder goillé yián cúndor noóibo báiyain, ainda muúnti ze honó guruf or maijjé, ze honó uggúa báiyain de hotábattára fúnor, galagali goittó mone hoilé guruf or maiddóme nogoijjó, ar zodi guruf or maiddóme gorá bóile añára ainda muúnti tái tái mone hoó de guruf zibár maijjé gail diya foré íbattí aññí oli zaigói, ar uggúa duwáttu endilla nioli gelam goi, tobo abbar tará eit goijjé de hísabe endilla roi giyé de, añára iín fúnoinno noóne leçe feçer hotá iín. Toi ainda muúnti acá gorír bekkúne de asé héndilla hotábattára tí ba cong goríyoré añára de asé hotábattára hoiyúm. Dháñgori hotá ekká de aiccí yían íbaré eri di nofélaiyum, kiyólla añára bekkún fúañijja aijja manúic, honíkiyólla honíkiye duccona ducconi nái, hodúkkun hána gana guruf or maiddóme ezonolla ezone duccona ducconi kiyá bointam. Duccona ducconi bana foribó, dhairek decór ekká de bagawot gorédde óto, yíantu uottú uggúa fua íba ki Bangladecí náki oinno decóitta, iín ó hoi nofarí, ki Ruáingga hodúkkun dui lombor Ruáingga asé de iín ó hoi nofarí, manúic óiye fura Ruáinggare de asé, maa boin dóriyoré hodúkkun galali gorér. Toi añárar ze maar hotá hoiyóre añárar de asé dilot finani ó, moroinna maa bafor ó, baó en hoiyóre añárar ze bafor ze maar de asé añára ekká de mora maa bafor ó baó en hoiyóre mataiyóre añárar dil cánti gorí. Hé maa baforé aijja tuáñra hoité maar hoor tulíyo, hooror bútoror baaror hotá, bafor de asé honnó ki goijjíl héndilla hotá, iín guruf or maiddóme hoón nize de asé gunáiyo hamon, iín de asé duniyaittú ekká de foóñsi zongói manúic íba guruf or maijjé aiyóre endilla kiyólla hotá hoór, endilla eggúa hotá hoó báiyain, iínottí maincé hóraf baade gom noóibo, montor hóraf nogoríyoré gom goríyoré maincóre nosiyot gorí fare. Yíanolla acá gorír ainda muúnti de asé ze honó uggúa báiyain de ezon loi ezone de asé añára así de guruf or maijjé zedún báiyain así, iín uggúa somazor manúic. Héndilla mone goríyoré héndilla añára hotábattára hoiyúm. Ek báiyottú hotá golot óiye, ar ek báiyottú añáttun aró zane de uggúa siniyar manúic asé de íbaré loi, naré bái bái hoiyé de hotá golot óiye, íbar ekká buzai di. Bos, fura óiye.